ngeisa zong om mah ni a hiang zong a, i tu sai na mate Pasian, la thak khat Pasian tawh, la thak khat tawh Pasian bek khawm ning ci-in a hong zawn nuam ing maw. Ina Ka Lunggulh Pen ci lai ina, khatvei sa suk khawm phot ni maw le. Ka khan hong lunggulh hi Topa, nang omna mun bek nuamsa ing. Nang lo-in lungnopna kicing koimah om kei, nang sungah bitak hong sem. Ka lametna bulpi na hi. Kong lunggulhna khang semsem hi. Nang bek kei hong hup a, hehnem siam penpen pa, ka lawm hoih penpen nang na hi. Kha Siangtho aw, kei hong dim aw, na aw nem tawh kei hong hopih aw, lampi hong hilh aw, ka thanem ciang tha hong guan aw, nang bek kong kisam pha hi. Ka lunggulh pen na hi. Sakhite luitui luang siamsiam, a lunggulh bang nang kong lunggulh. Nang bek ka thahatna, ka bangkim nang na hi. Nang om lecin ka deih teci. Nang lo tawh kei bang ka suak diam? Nang lo tawh bang ka sem zo diam? Nang lo ka suan thei keng, nang lo mainawt thei keng, ka kisap pen nang bek na hi. Kha Siangtho aw, kei hong dim aw, na aw nem tawh kei hong hopih aw, lampi hong hilh aw, ka thanem ciang tha hong guan aw, nang bek kong kisam pha hi. Ka lunggulh pen na hi. Kha Siangtho hong kibuak aw, na vangliatna hong musak aw. Kha Siangtho kei hong lawm aw, ka kha mitte hong honsak aw. Kha Siangtho aw, kei hong dim aw, na aw nem tawh kei hong hopih aw, lampi hong hilh aw, ka thanem ciang tha hong guan aw, nang bek kong kisam pha hi. Ka lunggulh pen na hi. Vekin a dingto in a i tua Topa maipha zong khawm ni maw. Kha Siangtho nangmah hih munah hong kisam hong ci-in a, khatvei mah i Topa hih la tawh pahtawi khawm lai ni. I Topa in na hong sem nading i lunggulhna takpi tawh i kipulak nuam ing. Halleluiah, lungtang hong heh Topa, nangmah hih munah kong kisam uh hi Topa. Kha Siangtho Topa, nangmah hih munah kong kisam uh. Nangmah na hong sem inla Topa. Aw nangmah deih bangin Topa hong makaih ngiat ing aw. Halleluiah. Aw Kha Siangtho. Ka khan hong lunggulh Topa, nang omna mun bek nuamsa hi. Nang lo in lungnopna kicing koimah om kei, nang sungah bitak hong sem lo. Amen. Ka lametna bulpi na hi, kong lungmuanna khang semsem hi. Nang bek kei hong hupa, nang bek kei hong hupa, hehnem siam penpen pa, ka lawm hoih penpen nang na hi. Kha Siangtho aw, kei hong dim aw, na aw nem tawh kei hong hopih aw. Lampi hong hilh aw, ka thanem ciang. piak lai, nang hong piak lai ta un. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Lungsim takpi tawh i Kha Siangtho muak khawm hi. Hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong piak lai ta un. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuak in aw. Hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong piak lai ta un. Lungsim khempeuh tawh Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho hih munah hong muak ung ei Topa. Kha Siangtho hih munah hong muak ung ei. Hong kipuaksuk in, hong kipuak in, na hong sem aw Kha Siangtho. Hong kipuaksuk in. Kha Siangtho nang kong kisam uh hi. Piak lai ta Kha Siangtho. Hong kipuaksuk in aw Kha Siangtho. Hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong piak lai ta, na maipha hong musak in. Hong musak den in, na maipha hong musak den in. Hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong piak lai ta, na maipha hong musak den in aw. Hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong piak lai ta un. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong piak lai ta un. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuak in. Kha Siangtho, nang kong lunggulh hi. Hong kipuaksuk in. Kha Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong piak lai ta un. I awte suakkhia in, Kha Siangtho Topa nangmah hih munah mun hong la inla, na hong sem in ci-in ah thu ngen khawm lai ding hi hang. Oh, halleluiah. Kha Siangtho hih munah nang kong kisam uh hi. Oh, Kha Siangtho hih munah kong muak uh hi. Hih munah nang kong kisam uh hi. Oh, Kha Siangtho, na awkhumte za nuam ung ei. Oh, nangmah nong hopihnate za nuam ung ei. Oh, Kha Siangtho, hong hopih aw. Nangmah hopih hauhsak pen, kei hong koikap pen, a vanglian penpen. Aw teng lak pan, aw khum pen, aw zak nop pen, na aw zak nop pen, ka lunggulh teng pen, na aw khum hi, ka lungsim damsak pen, kei hong koikap pen, a vanglian penpen. Aw teng lak pan, aw khum pen. Ka kimkot khua hong ngiat ciang, kim le pam hong dai ciang, na aw nemin, na aw nemin ka lam khua hong vaksak hi. Ka talo dotna tampi, buaina tampi hong hang. Na aw nemin ka lungsim kha hong muangsak, kha muangsak hi. Aw ka kha tui duh dangtakin, dangtakin na min kong sam hun ciang. Aw i sap ciang na hong dawng den hi Topa hi. Hong dimsak. Aw lungdam e. Man ngel lo. Na aw khum hi, ka lungsim damsak. Jesu Khrih min suangin thu kong ngen hi Topa aw. Amen. Amen. Dam tek hia? Halleluiah. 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 I biak Topa minthanna pahtawinate tang masa ta hen. A masa in ah, worship team te khutbekna pia phot limlim ni. Mailam ah Topa in ah worship team te Kha Siangtho hong ompih sak ngiat hen la, a nil semsem ding ni a Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lai Siangtho khat hong sim phot nuam masa ing. Keimah i ka thanem ciang na ka thalak zelna khat maw. Lai Siangtho sim ma in ah, Topa kammal pulak ding na hong zon nuam masa ing e. A masa in ah, Topa hoih hi, kei le ka innkuan sung ci ni maw, thum vei maw. Tua khit ciang na Topa hoih hi, a pawlpi ci na zom to ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. A pulak ngam zahzah, na pulak ngam zahzah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Nihna na, Topa hoih hi, a pawlpi sungah ci thum vei ci lai ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Topa hoih hi, a pawlpi sungah. Amen. Topa na mailam ah a pawlpi hi sang na a lawhcing zaw na hong makaih to ding man Topa tungah zong lungdam ko hang. Lai Siangtho khat hong sim nuam ing na. Ka mit mang ngap ei, a bang ci maw. Rom 8, Rom a lian 8, a neu 5na maw. Amau pumpi deihna bangin a nungtate amau pumpi deihna in a lungsim a uh uh hi. Kha Siangtho deihna bangin a nungtate Kha Siangtho in amau lungsim a uh hi. I simkhia Lai Siangtho kammal a i tan ciat ding Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam mate, kal khat khit kal khit Topa in hong zawhpihna tuni, cidam takna Topa in hih bang na hong kimusak kik hi man na Topa tungah lungdam hang. Na i hunte zom Topa in na masa na maithak mawk ding om lo hi man na ei teng mate, Khazih sungah maithak vive hi man na lungdam hang. A zomna, hun awng teci panna maw, la tawh hi zong, kammal tawh hi zong teci pang nuamte teci panna hi ding a, tua khit ciang na thuzaksakna maw, teci panna man ciang thuzaksakna om le thuzaksakna tawh zom ding. Tua khit ciang na, thuzaksakna man ciang na sumpi la 538na sa ding a, tua khit ciang sumpi hong donsak ding na Upa Hau Lian Tuang le Upa Kim Kha Lian, Upa Kim Kha Lian om lo hi man in ah, Pa Mung mu kiau vang aw, Pa Mung in ah a song sa thu le maw. Tua ciang in ah a huam la paito ding hang a, a huam la 5339 sa in ah, tua ciang in ah a huam thu hong nget thak ding in ah Nu Thang Deih Lun maw. Hih teng a ban a ban na hih teng a sam phot in hi maw. A masa in ah, teci panna hong neite, a hong kah masate ding in ah khutbekna tawh muak masa ni leh. Halleluiah. Saling mengmang, lovai mengmang pia thu teti tawm hong khan ning. Tukal a, kei tukal pen ni nih ni pan a, ni nih ni pen a sun a video khawng kizaihzaih lai hin zan a ngim ngawp in. Zong lamdang vat maw i cinat ding cih khawng. Pasian i hong pai ding zong ei phawk lo a hong pai ding a tua ci mah tua tawh kibang in a, ummawh lopi a ci na vat hi na, emergency bang nih vei mah a kitung hi na tukal sunga. Ahi zongin a i Topa in hih munah na mi siangthote tawh hong kimusak kik ahih manin a i Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Kei pen emergency ngim cih tu laitaka COVID a pawte na ngah dihdih in a zawm cih taka zawm in a zan sung teng cisa luvai lua in a, tu cianga kei i mu thei lo zan teng hong tun deuh e maw, sun hi leh phadawm in a, an zong ni zo lo hi na, bangmah zong kihih zo lo hi na, ahi zongin a Topa in thupha hong pia a, Topa in si, ka ta le ka pasal hehpih huai sa lai hi lo dia. Ka ta bang kum kha tawm lai lua i cianga hong sisak nai lo ei ve. No teng tawh zong kimusak nuam lai lo dia. Hih banga thu gensak nuam lai ei cianga hih munah i Topa in hong kaikhawm a, hong kikhawmsak kik ahih manin zong ka lungdam. Teti khan kei dang kei bang ka siam loh hang pen Pasian i hihna bang hong sang ei cianga, i siam man hong sang hi lo ei cianga ken zong ka hih theih bang hong gen hi na. I nap khat peuhpeuh pen aw, tua ci ziau ei cih ding hi lo in a, Pasian tungah mate i lungdamnate i keu zo tawntung ding zong thupi maw. Kei pen nidang lai a genpak ni in a, nidang lai khawng a, nidang lai ci ni, tun ta neih ma maw, ta neih ma hi leh pen sun khawng a ken thunget lo a, Lai Siangtho sim lo pen i banga le i nasep nei, na mangngilh tawh kibang e maw, Lai Siangtho sim lo, thungen lo hi leng pen kei pen na mangngilh tawh kibang in a, tu dan a a ki-um zel, thunget citak ngen zel na, hih lai teng khawng a pen a kicua cihna zong hi lo in a, banga i thunget citak a ngen zel in a, hong zal kawm hitkhiat lel ning, hong en hitkhiat bo. Hi na, tun nau neih khit ciang a bang hia, zan a dong tho tho ci ni, tho citak, tho in a zan a nih vei thum vei a ngiak lai bang nai 2 hal a nawi kibawl ei ciang a sawl lua ei ciang a bang a i mucim ngei lo ei ciang a i sun khawng a zong i mu thei pah lo maw, sun a na leng zong i mu lo in a tua pen kingim mahmah e maw, thunget ding khawng, Lai Siangtho sim ding khawng pen tu zahpi hi zo nawn lo e. Tu teng hang zong ai tam hi zahta, ka ngim hi zahta pen ka cina ci hang ngim keng cina kei le kei zong tu teng kiphawk in a, i tua hi hang bel ci lian keng in a, ai hang tute kiphawk in a Pasian in zong hi ka natnate sung pan a hong hopihna hi cih zong mate, i Pasian in zong hong itna le Pasian hong hehpihnate pen tel citak a tel in a Pasian pen hi ni banga le nambat khat i koih ding maw, note zong maw, Pasian pen note zong in, kei ka hi zong in a Pasian pen nambat khat koih hamtang ni cih zong hong zawn nuam ing. Tua ciang kei mahmah zong pen an zong tu laitak a zong an zong sihna lo dong khop ciang bek an a kini zo hi in siavuan ten. An ni nai a hong, an nek ding hong phal nai lo hi in, an ni nai ken hong ci hi in a, ken tawm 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 ne hi in a, an zong kamlim lo hi in a, ka nek zawh nading le ka cidam nading hong ngetsak un, tun zong ka saling mahmah lai in a ka tha neih nading mahmah zong thungetna hong phawk un cih, tu teng hi vak ei, lungdam ei. Halleluiah. Kim nu nong gen leh ka ni un video ka kizaih bek ma un kiho nawn lo ka hih ciang ua kibang pian ung. Ko zong ni nih ni video kizaih na. Kei zong a zan thavai a cina. Ina, ai hang bel, kei bel, Kim nu dan COVID lam hi tuak sam hi ina. Nunga teci kong pan dan mah maw ka tai sung na pen dam. Ina, ni nih ni zan a pen ong na kik in ka tai hi, ka veilam a na pen ong dam ina, ong dam teci kong pan dan mah hi, ka veilam pen ong na nuam pian ina, ka phei, ong na takcia hi a ka phei lian tenga maw ina na, hong uk, no bel bang teci ong uk maw, kei pau in. Hong uk ina, kei zong na sa pian e, na sa pian ina, ai hang la, hoih, Tylenol ka nek le tang nih ka nek le hoih mawk, hoih kik in a tua dan a om nuam, nuamsa kik in. Ahi hang a, a zingsang ciang hoih thei lo, ni thum ni hong hoih thei lo. Kei khuapa bel na sa pian, na sa pian in a, ki-om to e maw, om to in a tua ciang a, ni nga ni gim pian, pau zo mel lo. Ciang, Nu Niang tawh, tua nupi fan sum zong ding a, Nu Niang kiang a vok hong etpih o ci, en a mun thei lo i ciang a, en a Nu Niang kiang a hopih in a Nu Niang in a, en khawm nei ci in a, ka ni un a, nai 5 le lang pawl khawng a mun a kituak in a, tua ni zong Nu Niang tawh zong deih, ka pai bek mah hi in a pau zo mel lo e. Nu Niang tawh paupih zo bek, paupih ciang bek mah a dawng in a paupih zo pha mel lo in a, tua teng tawh Senpi ka vok kei tu zong Senpi in a inn cia ka ciau ciang a, tu zong ngap nawn lo lo lum, lum leng la nuamsa mel lo. In pa, tua dan a kiom in a cia sangsang pai in a, zato pai dia le ci in a, zato pai leng pen zingsang ciang a, ka um, zato khawng pen kei le kei gim kisa pian kai cia nak zo mel lo kai cia. Zing zato hong lumsak peuhmah le nupi fan sum zong dih kei kihel thei lo ci tua bek ka lungsim sung a me ka natna sang a. Tua pai thei kei kha peuhmah leng ci in a kei zong. In a tawm khat khawl phot ho, khawl phot ho ci ci a yang la nak zo mel lo kai ciang a. Cin kithawi bingbung kik in a nai 6 le lang pawl. Nai 7 khawng hi inteh, emergency lut in a, ka lut lut tak ciang a, amau zong hong sit in a, tua tak ciang bang a, damdam a maw, hong en to, hong en to in a, ei, nai 10 a ciah thei limlim ne ci, ciah thei pak lo, a banban a hong vel to, hong vel to in a, tua ciang a, ken bel na sa lo kai ciang a, na luai ci ka khut khawng tawh lak ke ciang pa kiang a. A natna vei kam tawh gen thei lo lo ci ka khut khawng lak mang in a. Amah zong ven, maitai peuhmah in a, thu nuamsa peuhmah zato ka pai bel tua siavuan pa maitai sa lo. In a, tua ciang, amah in a, CT scan, CT scan lo, CT scan maw, zaih ne hong ci ciang kizaih. Tua nai 1 kiciang hong ngak o ci kizaih. Tua ka kizaih ciang zingsang lam nai 1 hong sat ta maw, hong sat in a, tua teng a phi, a result en kik ni, na ngak phot un hong ci tua pan a. Aw, ci in a kingak in a, ka ngak uh ciang nai 2 hong sat to. Tua ciang a, hong pai in a, mate a nat, kei a nat ka thuak lam mahmah hang in a, CT scan, mate scan lut in a hang a natna bangmah mu lo maw, Topa thupha in a hang in a natna a siava mu lo ahih manin a tua zong lungdam. Tua khit ciang in a amah in a, bang a ultrasound zaih lai ni hong ci. Ei la gim pian kai ciang ultrasound zaih ni ci in a tua ciang nai 2 nai 3 hong sat to ta zingsang lam. Hong sat to in a, aman tua teng ciang hang kei bel ka lungsim a zingsang ciang ka vai bek ka lungsim sung a om e maw. Ka natna zong in a ka lungsim sung a tua teng om in a nai 3 hong sat to in a, tua ciang a leng tawh kisawn in zing, a zan a maw leng nai 3 pawl, nai 3 le lang khawng ai khat a maw leng tawh kisawn in a, ultrasound hong zaih hong puak in a kei zong room a lut in a tua ciang a, tua tawh pai. Ka tua, leng hong tawh kisawn lutlut ciang bel nuamsa bel lo e maw kei. Kei le kei a bel ka nat za bel bang a le dam lo vai kisa lo e ka dam lo. In a tua ciang a, ultrasound teng zaih man, man ta in a, nai 3 le lang, nai 4 dektak hong sat to in tua pan a, hong ngak phot un ci, a phi ngak ni ci in a, a result ngak ni man ngak un ci in a tua ciang, ngak to leuleu in a nai 4 hong sat khin ta tua ciang hong pai siavuan pa hong pai in a, a phi bangmah kimu lo maw, a siava kimu lo ahih manin a, tua dan kei a, a nat za a maw, kimu lo in a, tua zong Topa thupha ka lungdam. A hang in a, nung a dam khin cih teh ci ko tua pen hih dan a ngaihsut leng pen, a hang dam lopi khawng ci, a hang, ka ngaih, thu pen dan a ka ngaihsut sut to ciang in a, bang a le, ka huih ding na leng zong Topa hoihna vive cia lungdam hong ko hi ngei maw. Tua ni nga ni, ni nga ni zan a kei, zan thapai a, ko pen ka, nai 4 le lang ciang a, bangmah natna mu lo. In a, a nop tua a daihna hong sun tua teng tawh kei nuam tuam in a. Tua ciang zingsang nai 4 le lang hong sat lian, nai 4 le lang hong sat tak ciang a, ya, zato pan a maw, ya, Dawngthawng pan a, emergency pan zingsang nai 4 le lang sat in a, tua ciang ka lungsim kha bel sangsang pan a tua nupi vai pen, nupi fan sum zong ni pen hong kuansak kei kha ta maw cin la. Ai amah kei ci ngam tak lo e. Ci ngam tak lo na cia lam kha. Hi ci na ka pai ding zong, ei, lam zuah ding maw, a vok, i vok ngawh nading pai ding maw, lam ka tung ia sangsang pan pai suak vel le a hoih ta maw ci. Kei zong ka lungsim sung kong cih ngam lo hang ka ut pian hi ci. Ka lungsim sung ta kei dawng hi na. Sangsang pan hong pai pian maw zong ka na thang ka lungkim peuhmah. Ka vai kha dai ciang ka lungsim sung tua peuh ka vai ciang a. Ina ko zong nai 4 le lang in vok ngawhna na tung ung ei. Na tung sei sa na ngak khua za lai peuhmah hi nang. Tua tak pen a ngak suak ina, vai khempeuh mawte tuni, tua zong ka lungdamna bang a, mihingte na i gel hang a tangtungsak Pasian mate, na in zan hak lian zato a ka om hangin a Pasian in i vai hong zawhpih ahih manin tua zong nakpi takin lungdam ing. Tua khit ciangin ah, hih natna cih pen zin leng hi lel maw taw. En ah i upna tak tawh thu ngen in ah dam ding. Siavuante khutma tungtawn a i za nek za tui za ha hang i dam ding. En zong um ding. Tua hi leh Pasian in na sep lah nei lo. In ah thungetna hong phawk un, na innkuan thungetna zong maw, kei zong in ah hih sangin ah mailam ah kong hat zawk semsem na dam sinsen a maw, no i thungetna, na innkuan thungetna, na mimal thungetna nong phawksa mah bang nong phawkpih zel un cih zong tuang cial nuam in. Tua khit ciangin ah mate i nupi phan sum zong pen, i ngelna tungtawn in Pasian in hong zawhpih in ah, nakpi takin lungdam, a mun a hong pai theite zong pai. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah U Tutung ahi zong, Sangsang pa ahi zong in ah kei mimal in ah amau pen Tangzang pen in mu ka hih manin ah U Tutung zong hopih ka hopih leh hong lem pah in amah zong hong huh pah maw, nupite phan sum zong na nakpi takin lungdam ing ei U Tutung. Tua khit ciangin ah, ya in ahi zong maw taw hong dawn in ah hong pai theite hong pai mate in ah i vekin kihuh diamdiam ahih manin ah nakpi takin lungdam. Tua khit ciangin ah, inn hong kawm mate, Sungsungte innkuan zong nakpi takin lungdam, a inn hong kawm bek hi lo in ah inntekte in ah nek le dawn mate a tuamtuam tawh hong vak in ah, i nek nai loh kauhsuai a min zawng zong za thak gawp hang in ah nasia takin hong vak in ah limsa peuhmah in a pai teng zong tai peuhmah ei, lungdam ei. Tua khit ciangin ah mate sa zong tuni zong biakinn ah kong puak pawlkhat om in cin a mun ah kipai man, na inntek vuang mawng kipuak man lo. Tua khit ciang ya lawmte teng in ah amau i puak man tek ah ya hong puaksak ziauziau mate, kei zong a thu bek a kei a makai ka hih hangin ah no tengin nong huh man uh a na khempeuh a tangtung hi ei maw. Nakpi takin lungdam ing ei. Tua khit ciang, sum pen a mezah khawng pen kician nai lo ahih manin ah sum tam lua kisim zo nai lo. Ahih ciangin ah hong dam zaksak kik ning. In ah nakpi takin lungdam, hong sa leisakte tungah mate i puaknate zong hong nial het vet lo in ah mate hong sang, hong sang ziahziah, lawp tak a hong sang ziahziah in ahih manin ah lungdam, lungdam cih takin lungdam ing ei cih tua teng zasak hi ing ei. Na thuphate sim dingin khat khit khat ngaihsun hi ve. Pasian in a tampi hong piakna thei vel le, na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Hia in mi nuamsa na hi lampi thei te. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in, na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau um sung, sathau sawlkhat zong om lo. A piak manin thupha lua a zah tam ding. Kial sung tawntung sathau um, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong pia in, Topa hoihna na mu ding hi. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Lungdam hang ei, sumpite Topa khut sungah ap ni. Topa Pasian, lungdam ung, na kammal ah om mah bangin ah, ngahna sangin ah piakna ah thupha om hi na cih mah bangin, tuni-in ah Topa nangmah hong it a, nangma gam le lei adingin ah Topa hong piakhia sum le paite hih tengah na tate mimal khat ciat tungah nangma hoihna a muh semsem na hong sak ta in. Hong piakkhiat uh Topa, sawma khat ahi zong, citpiakna ahi zongin, mission adingte ahi zongin ah, hih khempeuh Topa, nangman hong pungsak inla, hong zekpih inla, na pawlpi ka nosuah semsemna uh hong sak ta in. Lungdam ko-in Jesu min suangin ah nangma khutkuang muanhuai sungah sum le pai khempeuh kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Topa zahtakna tawh vekpi ding to ta maw le. Nuntakna tuipi tungah huih nung ciangin, si ding ci ngaihsun in na lungkiat ciangin, thupha khat nungah khat na ngaihsun inla, Topa in tampi hong pia in thei ding hi uh. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Lungmanna vangik bangin na thuak ngei hiam? Singlamteh hong puasak in na gim lua hiam? Thupha khat nungah thupha na ngaihsut leh, nisimin a tawntung la na sa ding hi uh. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Midangte a sum a pai na et ciangin, Jesu kiangah nang a ding sum ngaihsun in. Vantung khua sungah na omna inn hi zaw, kuamah in lei zo kei sum a om ding hi uh. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, a tampi hong pia in thei ta in. Thupha khat nungah khat ngaihsun in, Pasian in a tampi hong pia thei ta in. Vangliatna minthanna tawh kidim a nungta kote biak Topa ka Pasian aw, Pa aw, lungtuam ung ei Topa, kal khat sung tawntung Topa aw, sepna bawlnate ahi taleh, pai vaksuk vaktohnate ahi taleh, inn ngakte inn ngaknate ahi taleh Topa aw, nangman nong ompih khit tak ciangin ah Topa tuni in ah na Nipi ni zingsang siangtho hun manphate, hun kilawmte nong ngahsak a, na biakbuk sungah mihing hizah bang nong kaihkhawm manin ah Pa aw, na tungah lungdam thu kong nget lai uh hi. Pawlpi sungah Topa hong pai zo lo na ta om le zong Topa, nangman na tate amaute na Topa thupha hong piaksak inla, mailam hunah Topa aw, na biakbuk sungah lunggulh theihna le Topa aw, amaute lungsim lungtangte ah nangman hong lawnsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Hong tuni in ah hong pai na ta mimal khat kim ciat zong Topa aw, pailam le ciahlam kibang lo in ah Topa, nangma Kha Siangtho makaihna le nangma i ompihna tawh inn lam a zuan kim ciat dingin ah zong na ta mimal khat kim ciat nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Hih ZCC Damawi pawlpi sungah Topa tuni in ah nangmah nong itnate le nong hehpihnate kicing in ah Topa aw, kum khat khitte kum khatte Topa nangmah nong ompih in ah hih kum 2026 sungah Topa aw, kum lang sung bang Topa nangmah nong zawhpih ka Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Hih kum lang sungah Topa aw, natna satnate om lo hi lo in ah Topa aw, natna satnate panin ah Topa nangman a hun lap in ah Topa damnate nong pia a, aw Topa na tungah lungdam thu hong ko ngiat ung ei. Tuni in ah hong pulak ahi Topa na tanu Kimnu mahmah zong, aw Topa tukal sung mahmah in zong Topa dam lo in ah Topa emergency Topa aw lut in ah hi ta mah leh Topa tuni in ah na tanu natna panin ah Topa damnate nong piaksak inla, aw tuni in ah Topa a thanemnate hi ta leh Topa aw, a luvaih theih natnate hi ta leh, a tha om lohnate hi ta leh Topa nangman nong thei khin zo hi Topa. Tuni in ah na liamma hangin ah Topa nangman na tanu tungah Topa aw, na vangliatnate hong tuamsuksak inla Topa, mailam hun ah Topa a pumpi cidam in ah Topa aw, a kha cidam in ah, a taksa cidam in ah Topa aw, pasal ading ta ading in ah Topa nu hoih pen Topa aw hong suaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tuni in ah Topa na biakbuk sungah Topa hih bangin ah Topa aw, hih bang kimukhawm thei dingin ah Topa a nuntakna hute na kop lai manin zong Pa na tungah lungdam thu hong ko ngiat ung ei. Tua bek tham lo in ah Topa aw, Lunnu mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, aw tuni in ah Topa a sungah Topa aw, a pumpi tungah Topa natnate khempeuh Topa nangman nong thei khin zo hi. Topa tuni in ah siavuan siamahte tungah Topa thuneipa Topa nangmah na hi. Tuni in ah Topa aw, hih a natnate Topa kote in ah Topa khathuak haksatnate in ah Topa aw, bangmah hi lo hi ta mah leh Topa tuni in ah Topa aw, a hun lap in ah Topa nangmah in ah Topa dam siangthonate nong piaksak a, aw Topa aw, datmante kizah in ah Topa aw, lut in ah hi ta mah leh Topa a natnate omsak lo Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Mailam hun ah zong Topa hih natnate tawh nong kipelhsak ngiat ding deih in zong Pa aw, na mai nu thu hong ngen ngiat ung ei. Topa hih ZCC Damawi pawlpi sungah Topa aw, hih kum 15 sung tawntung hong makaih, lam hong lak hong tonpih ka Pasian na tungah lungdam thu kong ko hi. Vangliatna, minthanna, pahtawinate nangmah kong pia ngiat uh hi. Ukzawhnate khempeuh nangmah kong pia ngiat uh hi. Kum khat sangin ah kum khatte Topa aw, nangmah thu sungah nuamsa semsem in ah Topa nangmah maipha hong zong semsem hih ZCC Damawi pawlpite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei. Topa tuni in ah pawlpi makaite hi ta leh Topa, nupi makaite hi ta leh, khangno makaite hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, amaute in ah Topa nangman nasepna sungah aw, a panmun ciat ah Topa aw, Topa min le za deih manin ah Topa nangman nasemte hi lo in ah Topa aw, a nuntakna hute na kop lai manin ah Topa aw, Topa nangmah hong phattak a biaktak Topa aw, ci-in a lungtang nei in ah Topa nangmah sungah nasem mimal khat kimcem makaite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei. Topa tuni in ah tusa sungah Topa bat neineite khempeuh zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat in, amaute suah ni suah khate ah Topa aw, cidam ludam takin ah a dawn theih mah bangin ah Topa aw, mailam hun ah zong Topa aw, kum tampi a dawn zo dingin ah Topa, kum tampi a dam zo ngiat dingin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa hih pawlpi sungah naupai a om na ta mimal khat kimciat zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat in, a nu cidam in ah, a nau cidam in ah Topa na tate nangman hong ompih inla, aw siavuan siamahte kiangah Topa kipiah ciangin ah zong Topa aw, siavuan siamahte na suah ni suah sate a cin ciangin ah cidam ludam takin ah Topa aw, naute ka muh theih ngiat nang zong Pa aw, na mai nu thu kong ngen ngiat lai uh hi. Topa lungdam ung ei. Topa pawlpi sungah Topa aw, zisamte khempeuh adingin ah zong Pa na mai nu thu hong ngen ngiat ing ei. Mailam hun ah Topa aw, a zumvaite hong honsak inla, a sawt lo in ah Topa aw, hih Iowa State Des Moines ah Topa a pasalte kiangah a manlangin ah hong tun theih ngiat nangin ah zong Pa na mai nu thu kong ngen ngiat hi. Tua bek tham lo in ah Topa pawlpi sungah kiringkat siau a om na ta mimal khat kimciat zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, hih a zumvaite uh Topa kikhakte khempeuh hong honsak inla, a sawt lo in ah Topa inn lum lo lum ah Topa kiringkatte uh zong hong tun theih miangmiang ngiat nangin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa pawlpi sungah citizen siau a om na ta mimal khat kimciat adingin ah zong Pa na mai nu thu kong ngen ngiat hi. Hih a kiringkat, Topa, hih a citizen siaunate ah zong Topa aw, Topa aw, nangmah in ah Topa aw, a ni a sate a cin ciangin ah Topa officer hoih pen tawh hong kituaksak inla, aw Topa hong matte a ngah theih ngiat nangin ah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa pawlpi sungah Topa aw, sang naupang a om na ta mimal khat kimciat zong Topa nangman thupha hong piaksak in, mucu pan kipat in ah Topa college university dongah Topa na ta mimal khat kimciat nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa tu in ah zong Topa aw, na tate sungah Topa nangman thupha hong pia aw, hong makaih ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa hih Sunday school sang naupangte zong Topa Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, hih a sin kammalte in ah Topa aw, nuntakpih ngiat in ah, ciamteh ngiat in ah Topa, ni khat ni ciangin ah Topa, nu le pa muan le suan le pawlpite i muan le suan le ka minamte i muan le suan Topa, tanote hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa aw, hih lai pan ah Topa sangkah a pai ahi Suasuam mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, Topa hih a sangkahnate ah Topa aw, paisuk paitohnate ah Topa, accident theihnate tawh hong kipelhsak inla, sauvi sautangte tawh hong kipelhsak inla Topa aw, nangmah in ah Topa hih a laisimte hoihtakin ah ciamteh ngiat in ah nuntakpih ngiat in ah Topa aw, tua bek tham lo in ah Topa hih Master Boihte zong Topa aw, a sawt lo in ah Topa nangmah in ah aw, hong gualzawhpih ding na hih manin zong Pa na tungah lungdam thu kong ko hi. Mathoih matpha tawh Topa aw, a gualzawh ngiat nangin ah zong Topa na tanu nangman hong ompih ngiat lai tan ci kong ngen hi. A cian lai Topa aw, kum 4te ah zong Topa aw, a sawt lo in ah Topa kote adingin ah a hoih na sak pen na mun ah Topa nangman hong ngahsak inla hong kahsak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei, Topa na tanu om omna Topa nangman na ompih inla na tonpih inla hong makaihsak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa lungdam ung ei, Topa tuni in ah hih ZCC Demawi pawlpi in ah Topa mission pai, mission khah na tate adingin ah zong Topa na tapa adingin ah zong Pa na mainuai hong kiko ngiat ung ei Topa aw, tuni in ah amah in nasepna sungah Topa aw, nangman a muh a kamte hong zatsak inla, aw, tua bek tham lo in ah Topa aw, kha mangthang mi mangthang tampi a man zo le a honkhia zo dingin ah Topa aw, na tapa tungah a lamdang takin ah Topa nangman na hong sem ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa hih Sunday School cialpi dingin ah zong Topa, July kha sungin ah Topa hih cialpi dingte zong na mainuai kong ap ngiat hi. Topa hong pai ding siamahnu zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hih Sunday School siamahte tungah zong Topa a lamdang takin ah Topa na hong sem inla, aw, amau siamahnu in ah Topa hih tentan a piak ciangin ah nuntakpih ngiat in ah Topa aw, tanote Topa hoihtakin ah a hilh zo a makaih zo ngiat dingin ah Topa sia siamahte tungah zong thupha hong piaksak inla, hih Sunday School sang naupangte tungah zong nangman thupha hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa hih lai-ah a om lo ahi Piangnu hi ta leh Hangkim hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak inla, om omna Topa cidam ludamnate hong piaksak inla, a lungsim cidam, a pumpi cidam, a kha cidam in ah Topa aw, na tate Topa nangman hong makaihsak inla, thupha hong piaksak inla, ni khat ni ciangin ah Topa cidam ludam takin ah Topa aw, a nu a sanggamte kiang le a pawlpi mite kiangah Topa cidam takin ah Topa ka kimuh leh dongin ah nangman thupha hong piaksak inla, hong makaihsak inla, hong tonpih ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa den ciangin ah Topa aw, aw Topa a kisa ding Topa aw, aw Topa a ka gaih ding uh Topa thute Topa aw, siapa i muk le kamte nangman hong zatsak inla, ka zak ding uh Topa thu le kammalte in ah Topa kote in ah Topa aw, kilamthakna le Topa nangmah tawh kinaizawkna le Topa aw, aw Topa na tate hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hih ZCC Demawi pawlpi sungah Topa khanlawhnate hong piaksuk ngiat inla, kha mangthang mi mangthang tampi pawlpi in ah a man zo le a honkhia zo ngiat dingin ah zong hih ZCC Demawi pawlpite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham lo in ah Topa aw, hih biakinn hong kawm Mangkang pawlpite mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, amaute biakinn hong kopna hangin ah Topa aw, supna bainate hi zaw lo in ah Topa, amaute innkuan sungah pawlpi sungah mimal sungah Topa aw, na thupha piak na tate pawlpi mite le Mangkang pawlpite hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Hun khat khit hun khatte nong gualzawhpihnate lungdam thu ko in, ka neih lai hun le nite khempeuh nangmah khut sungah kong ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. Kam tawh teci hong pang mate, natna satna pen a om lo hi lo mate, natna satna pen a hong damsak thei Topa tungah lungdam hang, dena Nu Kim nu le Nu Lun nu i teci pannate zong mate, Topa hoihnate mu to a, amaute lunggulhna bangin ah Topa in ah dam siangthona hong piaksak ngiat ta hen. Tua ciangin ah sumpi hong donsakte hi zong, a hu sumpi kicing takin ah, sumpi thu hong ngetsak siapa hi zong kicing takin ah, a huam thu hong ngetsak Nu Lun tungah zong in ah Topa in ah thupha tampi tak tawh hong thuksak kik ngiat ta hen. Tu-in ah hunpi lamah paito nuam i hih manin ah, i vekpi ding dia, i vekpi ding ni in ah siapa le Kha Siangtho muakna in ah khut beng in ah siapa a muak hi hang e. Lungdam ei, lungdam ei. Ina lungdam hang maw, tuni Topan ni thak hong musak Topa min phat masa hang. Amen. Ina tunin zong dam pha lo a hong kikhawm zong om ci ni maw, den bang Nu Kim Nu bang hong din le a ci a ling kei ta hi na. Pasian itnate mate, ngap lo hun ah zong Pasian it in ah kikhawm tenten, a maipha i zon tentenna khempeuh Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Ina tuni in ah i kikup ding Topa kammal i din laitak man ah simsuak ni in ah, Topa kammal simkhopna nei ni. Ina tuni i kikup ding in ah Lai Siangtho mun i teel in ah, i teel ci ni in ah, i maban i pai ahi Johan a lian 1 a neu 14 pan 18na i vekpi in ah simkhawm ding hi hang. Tua ciangin Thu in mihong hong suak a, eite lakah hong tengin, eite in ama minthanna i mu hi. Tua in Pa in khat bek a neih a Tapa a piak minthanna hi a, hehpihna thupha le thuman thutak tawh a kidim hi. Ama thu John in teci pang a, ka nunga hong paipa in kei pian ma-in om khin zo ahih manin kei sangin a lianzaw hi kong cihpa in amah ahi hi, ci-in a kiko hi. Eite khempeuh in ama kicinna sung panin hehpihna thupha khat khit khat i ngah hi. Bang hang hiam cih leh Moses tungtawnin thukham hong kipia a, ahi hangin Jesu Khazih tungtawnin hehpihna thupha le thuman thutak hong kipia hi. Cih mah hunin kuamah in Pasian a mu ngei kei hi. Ahi hangin Pa ang sunga om Tapa khat bekin Pasian hong pulakkhia hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ina tuni in ah eite a dinga hong kilakkhia thu mi banga hong piang in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Kiapna nei ni. Topa Pasian, tuni in ah kote na hih bangin ah nong kilak a, mite in ah nangmah kong tel theih nadingun ah mihing bangin ah thu mi nong suahnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah nangmah nong kilakna hanga nangmah kong muhzawkna uh, kong telzawkna uh hong sak inla, a thu a hong kilak bek hi lo in ah, hih tengah pawlpi mi mimal khat ciat i lungtang sungah nong kilak ngiat ding lunggulh in Jesu min sung kiap ung, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei vekpi in ah tu kik ni ei. Lungdam hang, tuni in ah pawlpi sungah damlote zong, a damlo kiukiu zong om. Tua sung mah zong Topan i natnate panin ah noptuamna hong musak kik zel ahih manin ah lungdam hang. Tua lo, a damlo zong pawlkhat om lai hang a, mimal, innkuan mimal khat ciat in mate, innkuan thungetna ah, i lupma, i thungetnate ah i kiphawk ciat ding tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hang ei. Tua hong kikhawm thei lo pawlkhat, a dam pha lo zong om lai ahih manin maw, Topa in ah mimal khat ciat, innkuan ciat ah hong damsak a, hong kithuahpih ngiat ding cih zong tuni in ah i vangik i kipuakpihna pen i kithungetsakna le Topa khephungah i lungsim vangik khempeuh i kitunpihna hi ci-in ah a masa in kiphawksak nuam hang maw. Amen. In ah tuni in ah Topa thu ahi mate, thu in ah a kipat cil in ah thu om ciang a, tuni in ah thu pen mi hong suak ci e. In ah thu in mi hong suak hi. Bangci bangin ah tuni in ah na kampau peuhpeuh mi in hong suak cih khawng le bel lamdang ding ahi ve maw. Ahi zongin ah hih tengah Topa kammal in bangci, thu in mi hong suak hi ci. Tua thu pen kua ci le guai, nungteng in ah Topa Jesu ciang ei. Amen. In ah tuni in ah thu mihing hong suakna, thu pen, Topa Jesu pen mihing a hong piang taktak ahihna pen tuni in ah nungzuipi John in teci pang hi. Tua khit takteh tuiphumpa Johan in zong teci pang. Bang hang hiam cih leh thupi ei. Pasian takpi mi bang hong piang cih pen thupi ei. Amen. Ina ahi ziau hi ei, ahi thei mah ding maw ci i ngaihsut mel lote bel a simsuk ziau le hang, ahi ziau ding tawh kibang e. Ahi hang ngaihsun taktak a hi le hang, Pasian takpi a bawlsa mite bang khat sitsetin a hong suak a, leitung hong piang cih pen lamdang hi ei, ute naute. Amen. Ina tua i tel zawh kei a mate, tua i sansiam kei le lah a lauhuaipi khat hi leuleu. Tua hi cia Johan in ah, hih Johan sungah Johan kong cihcih takteh, John kong cihcih takteh, Johan sungah zong John tampi om hi ei. Hih Johan a lian khatna sungah tua laikhak Johan gelhpa pen kua hiam cih leh nungzuipi Johan maw. Tua khit takteh den takteh genpa ding tuiphumpa Johan kibang lo maw. Tuate gel khawng zong a kibang khawng saksak khak leh. Tua khit takteh Johan dang khat om lai kua, Peter i pa zong John mah kici maw, Johan. Hih chapter khat sung bekbek ah Johan thum om ding, a hiang a mi kibang lo. Ina tuni ina nungzuipi Johan ina teci hong pang ina bang ci, tua ciangin ci, thu in mihing hong suak a ci. Mihing hong suak hi, mihing hong suak bek hi lo, eite lakah bang ci a guai, hong tengin, eite in bang ci, ama minthanna i mu hi, khut beng ziahziah ni ei. Johan in tel cih taka tel hi ei. Thu in mihing hong suak, tua tawh khawl lo, eite lakah hong teng ci. Bang hang hiam cih leh eite laka Topa Jesu tawh a khankhopna uh a man tel lua e. Eite tawh kithuahkhawm, eite laka hong teng, tua thu in mihing hi sitset hi, mihing hong suak hi, ci-a teltak a hong gen hi mawk hi. Bang hang na thu in mihing hong suak ci-in ah hong gen phapha hiam cih leh, tua hun lai-in maw, Jesu pen Pasian hi taktak lo hi a ci a um mi pawlkhat om hi, tua bang thu ahi lo. Bang hiam cih leh hih Siritus a kicipa hih AD 50 le 100 kikal kima om hi na, hih pa in bang ci hiam cih leh Jesu pen Pasian hi lo hi, tua thu i cih pen Pasian hi lo hi ci. Ina tua thu Jesu hong suah tak ciang ah, Jesu hong piang in ah, Jesu hong suah takteh Pasian ahihna pen bang ci hiam cih leh hih pa genna ah, a kituiphum tak ciang ah, vakhuang leng in ah, a liangko tungah tulian in ah, tua kipan Jesu Pasian in a luah hi pan hi. Mihing in ah Pasian pen a suah cil in ah Jesu pen Pasian ahihna om nai lo hi, mihing bek hi ci. Tua khit takteh hong kituiphum tak ciang ah, vakhuang tui in ah hong kituiphum, tuiphumpa Johan in ah hong tuiphum a, hong na khat khit takteh vangliatna ngah in ah, tua khit takteh na lamdang bawl hong kipan in ah, tua ah vangliatna hong ngah in ah, tua bang teng ah Pasian ahihna za hong ngah to hi ci-in ah hih pan hilh hi. In ah tua bang in ah na lamdang bawl toto in ah, Calvary mualtung hong tun tak ciang ah, Pa aw, Pa aw, bang hang in ah hong taisan na hiam a cih tak ciang ah, Pasian ahihna in taisan in ah, Jesu pen Pasian hi lo in ah, Pasian in a luah pak bek hi ci-in ah thuhilhna man lo om hi. Tua hi ciang hih Johan bu ngiat pen a tua ngiat zong bangci dia, thuman lo a kihilhna, a thuhkikna, tua bang hi dek lo hi, Jesu pen Pasian hi, thu in mi bang hong piang hi a cih ngaungauna Johan in Pasian taktak hi cih kician taka hong bangci dia i lungmuan ding, i tel sitset ding hong deih mana a kipat cil in ah thu om hi hong cih taktakna, Jesu Pasian ahih taktakna hong gen phapha na hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah i biakpa Jesu in ah Pasian taktak hi. Tua hi cia den a hih pa gen bang in ah Pasian hi taktak lo hi vaw cia a ngaihsun hong om tak ciang ah, tua a thukna in ah Johan in ah, Johan masa a lian 4 a neu 1 pan 3na ah, a neu 1na sim le hang bang ci hiam cih leh, kong itte aw, kha khempeuh um kei un ci. Dena i genpa zong pen amah Jesu a sang Pasian a um khat ma kinei hi. Ahi hang Johan in ah a thugen man lo, a thuhilh man lo, a theih takte bang ci hiam cih leh, kong itte aw, kha khempeuh um kei un. Khate in Pasian kiang pan ahi hiam, ahi kei hiam, bang ci ding guai? Sittel un. Sittel un, hoihtak sittel un, Topa thu hoihtak kantel un, ci-a Johan in ah a gen tangtangna tua na hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah hih hun bek hi lo, tu hun dongah kha khempeuh na um kei un, kha na sittel un. Test the spirit. Mate, na um miaimuai kei unla na sittel un, hong cih tangtangna tua hi. Amen. In na sittel un a cih khit takteh bang hang hiam cih leh, zuau gen kamsang tampi leitungah hong piang zo hi, mate. Tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat Pasian thu i zak takteh khinkhai theihna, Topan i lungtangah khinkhai theihna, thuman maw, thuman hi lo, khinkhai theihna hong pia hi. Tua a zat siam ngiat dinah Topan i tan ciat a dinah thupha hong pia ta hen. Mate. In ah kha khempeuh na um kei un, na sittel tangtang un. Bang hiam cih leh zuau thei kamsang hih hun pekah zong om khin hi ci hi. Tua khit takteh a neu nihna ah Johan in bang ci, Pasian kha na theih nading uh hih bang ahi hi. Bangci bang thei ding ci? Jesu Khazih mihing in hong piang hi ci-in a pulak kha khempeuh Pasian kha ahi a, khut beng ni guai. Bang hang hi ci hiam cih leh, dena Spiritus i cihna Jesu Khazih pen mihing a hong piang hi ci-a Pasian kha, Jesu Khazih mihing in hong piang a um lo. A kituiphum bekteh Pasian zang ahi ci-a um pan. Tua dan thuhilhna man lo a tuamtuam a mai ci-a hih tengah bang ci? Jesu Khazih mihing in hong piang hi, leitungah Pasian takpi mi bangin ah Jesu hong piang hi cih a um, mate, a um a tua a pulak kha khempeuh Pasian kha hi a ci. Tua leh kha man lo bang ding, Jesu Khazih mihing in hong piang khin hi ci-in pulak lo kha khempeuh bang ci? Pasian kha ahi kei hi ci mawk hi. Jesu Khazih Pasian ahihna zong a um mel lo. Pasian hihna za a ngahsak lo. Tua kha a om khak zenzen leh tua pen kha nin hi, kha hi lo hi ci-in ah hih tengah Johan in hong gen hi. Amen. Tua hi ciah bang ci? Tua kha in hong piang ding hi ci-a na zak khitsa bangun tu-in leitungah a om khin zo Anti Khazih kha ahi hi. Mate. Pasian thu, gospel lungdamna thu a nial, Jesu hihna a nial kha khempeuh pen kha man lo hi ci mawk hi. In en pen Anti Khazih, mate, Antichrist tu nong tung pan ding hi ci thei ve mia. Ai kei le mailam hong tung pan ding hi ci thei hiang e. A hiang maw, hih hunah bang ci a le guai, leitungah bang ci, a om khin zo Anti Khazih kha ahi hi. Anti Khazih a om khin zo hia? A kha om khin, Khazih langpan kha om khin hi, hih hun pek a kipan. Aina, tuni in ah Jesu Khazih mi banga eite adingin ah hong piang, Pasian Tapa, Pasian takpi mihing hong suak pen, Pasian kha taktak, Jesu Khazih taktak pen Pasian ahihna a kipatcil ngiat pan ah Pasian hi hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. In ah hih bangin ah tua hun ah Pasian hihna a um zo pha lo ci-in ah den a i genpa Siritas in ah tua bangin ah thu hong gen takteh ci, tangthu kansiam Eusebius a kici in ah, hih AD 400 kim, century li, 400 kim lai in ah hong gen in ah bang ci hiam cih leh, tua thu hong sut kik in ah bang ci hiam cih leh, khatvei John le hih Siritas a kicipa tuibuk ah kisilna ah hong kimukha, hong bangci dia kisil dinga, John pen hih Spiritus tawh innkhum nuai khatah hong paikha i cia. A paikha takteh Spiritus om, dena Spiritus inah Jesu Khazih pen Pasian hi lo hi maw, a ci a hilhpa tawh a kimuhkhak takteh thakhat thu a ci. A innsung pan tua kisilna buk pan hong taikhia inah, hih inn nuai-ah hih pa tawh omkhawm kei limlim un, a upna man lo hong lawh ding hi. Hih Spiritus sungah upna man lo, Jesu Khazih Pasian la hi lo cia a hilhhilhpa ngiat pen gim neih zenah taikhia inah, tua sunga om khempeuh zong taikhia un cinah serious takinah hong gen hi cinah a tangthu om hi. Bang hiam cihleh hih nungzuipi Johan ngiat pen thumanah a cihtakna, ci ninah, thumanah To Pasian, Jesu pen Pasian takpi cih lenkip tinten aih cia. Anti Khazih mate, kamsang man lo om takte zong a gei zong neh nuam lo maw kei ve, tai un ci. Bang hiam cihleh kithuahthuah leh hong lawh ding hi ci a mante le maw. Tai un, tai un ci a gen. Bang hiam cihleh Jesu Khazih mi banga hong piang, thu pen mihing hong suak ahih takpina a mantel lua. Amen. Tuninah eite inah mate, tua i tel ding le, aw Jesu kei hanginah Pasian tokhom, van tokhom nusia inah mi bang hong piang takpi ei ve maw cih tuninah a thakinah tela i pom siam ding a thakinah kihanthawn phapha nuam hi hang. Amen. Inah tua dena Lai Siangtho a ban sim leng bangci lai, eite lakah te hong teng hi ci. Eite lakah hong teng hi. Nungzuipi Johan inah tel mahmah hi Topa Jesu. Hih hong teng hi a cih leh Jesu tawh a kithuah zawh, Jesu van a kah zawh, Jesu a muh zawh, a tel zawh kum 40 kim bang takteh aman lai hong gelh hi. Lai hong genna Jesu eite lakah hong teng, Lai Siangtho Lui sungah bangci hong tabernacle, eite lakah hong teng. Pasian i ompihna hih tabernacle teng cih takteh Lai Siangtho Lui sungah puanbuk khong a lamtak uh teh, tua sungah Pasian ompihna om hi cih a kilat takteh pen hih kammal zang ahi ve. Inah tua ah hih tengah Lai Siangtho Thakah Topa Jesu eite lakah hong teng hi. Lai Siangtho Lui ah hileh bang hun bekteh biakna, biakbukna ah Pasian ompihna om bekteh hih kammal hong teng, hong tabernacle, Pasian kha hong teng hi ci. A hiang Lai Siangtho Thakah bangci Jesu hong tuaksuk takteh eite lakah hong teng hi ci. Topa minthang ta hen. Jesu a mimal ngiata, mihingte tel theih dinga mihing lim le mel pua a eite lakah hong teng hi ngiat vo guai. Amen. Kum 33 siset nungzuite tawh nungzui leitungah hong om inah, leitungah hong khang inah, eite lakah mihing bang inah nungzuite lakah teng inah, kum 3 sung nungzuite tawh nuamtaka kithuah siset inah, tel cihtaka tel ung a ci mawk hi. Topa minthang ta hen. Ko Jesu experience siset ung hi se mawk e. Tua a gen hi mawk hi, hong teng, eite lakah hong teng a cih takteh. Amen. Tuninah a thu a thei bek hi lo a, Jesu hih banginah, aw, ka sung hong teng takpi e, experience takpi ngei, tel siset ing i ngei a ci thei siset sim kimciat dinah Topa in i tanciat a dinah thupha hong pia ta hen. Amen. Tel lua ing a ci ta mawk hi. Inah tua khit takteh bangci, eite in ama minthanna i mu hi ci. Amen. Bang hanginah hih bang ci hiam cihleh, Mate a lian 17 a neu 1 pan 2na ah hih ama minthanna a gen pen bang hiam cihleh, Jesu Pasian ahihna a kilakna, a vangliatna a kilakna genna hi hi. Inah Mate a lian 17 a neu 1 pan 2 simkhawm ni maw? Ni guk khit ciangin Jesu in Peter, James le a sanggampa John-te samin mualsang khat tungah amau teng bek a paipih hi. Khawl phot ni. Hih tengah mel kilamdanna a genna hi. Mel kilamdanna, hih mel kilamdanna mual tung hong kahto in ah kua teng ci a guai, Peter, James le John maw, Johan. Jesu in ah a nungzui 12 veve lakah bangci dia thuk taka a kithuahpih deuh thum teelkhia hi ve. A kithuk zoppih deuh. Tuate hong sam in ah mual tungah hong kah in ah, mual tung hong kah tak ciangin ah amau teng bek ci, amau thum teng bek Jesu in ah mual tungah paipih. Mual tungah paipih in ah a neu nihna bangci, amaute mai-ah ama mel kikhelin bangci, a maitang ni bangin tang a, puante khuavak bangin a te deldel hi. Khut beng ziahziah ni guai. Hih kua tengin mu a guai? Hih experience kua tengin nei? Kidem ziahziah phot ni guai. Hih experience kua tengin nei? Mi thum bekin a nei ei maw hih tengah? Mi thum, Peter tawh, Johan tawh, James tawh. In ah hih experience a neihna pen hih tengah laigelh, hih nungzui Johan pen hih Johan laibuang gelh pa hi ve. Tua experience Topa Jesu a vangliatna mu lua ing. Mel kilamdanna zong a tang pempam mu lua in, a minthanna mu lua ing cih tel lua ih cia bangci hih Johan hong gelh takteh eite in ama minthanna i mu hi a cih tua hi ve. Ko na tel lua e, Jesu vangliatna a kilak laitak mel kilamdanna, tua mual tungah zong ama minthanna mu ve ung aw, ci a. Jesu Pasian ahihna a teci nasia taka hong pang na hi e. Amen. Mel kilamdanna nasia taka hong kilak hi. A mel te deldel hi, khuavak bangin ah a te deldel hi ci-in ah a muhna teng hih teng hong gen na hi hi. A thu bekin a thei keng, experience lua ing. Jesu a minthanna tawh hong kilak laitak zong mu lua ing ci a hong pulak na hi hi. Topa minthang ta hen. Hih tengah hih mel kilamdanna a mukha John bek hi lo hi e, teci pang. A dang om lai. Bang hang hiam cih leh hih tengah mi thum kilak ci leng maw, mel kilamdanna ah mi thum kilak in ah tua thum a kilakna ah a dang khat in teci pang lai hi e. Peter nihna a lian 1 a neu 16 pan 17 ah sim ni maw. I Topa Jesu Khazih hong paina thu le ama vangliatna thu kong gen uh ciangin bang tawh ci, pilna tawh a kiphuak tawmtang thu a hong gen ka hi kei uh a, mittang mahmah tawh ka muhsa uh ama thupina hong gen ka hi zaw uh hi. Khut beng nei guai. Mittang mahmah tawh ama thupina ka muh uh a cih tua hi. Peter tawh John tawh ama minthanna, ama thupina, Jesu vangliatna, mel kilamdanna mu. Tua kong gen uh pilna hang hi kei, pilna ciang bek hi kei. Ama minthanna a mu ngiat hi ung. Jesu tawh a kithuah ngiat hi ung a cihna hi hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah Jesu minthanna mate, Jesu i vangliatna tuni-in ah a thuk zaw mate, a zai zaw in ah a experience kim ciat dingin ah Topa in i tan ciat a dingin ah thupha hong pia ta hen. In ah 17na bang hang hiam cih leh a thupi mahmah vanglian kiang panin hih pa in hong lungdamsak mahmah ka it ka tapa ahi hi a ci aw khat ama tungah a hong ginkhiat in amah in Pa Pasian kiang pan bangci pahtawina le vangliatna a ngah hi. Amen. Peter in maw, teci pang a laisai. Hih mual kilamdanna ah, mel kilamdanna mual tungah Peter tawh, John tawh, James tawh, Jesu, Moses tawh, Elijah tawh kiho kei a muh takteh, van tang pempam a muh takteh, a nuntakna uh ah, aw, hih meh a lamdang, a vanglian Jesu, Pasian taktak ahi ve maw ci-a Jesu van a kah khit dongah teci hong pangpang na hi uh hi. Topa minthang ta hen. A meltang, a vanglian a meltang mu ung. Ute naute, hih tengah a muh bek hi lo-in ah, thu-um mite in i lametna zong tua hi. I sih ma-a Jesu hong pai a ahih leh, tua i pumpi kilamdang ding a, hih minthang pumpi bangin ah a tang minthang pumpi, mawh thei nawn lo pumpi tawh Topa mai mu ding hi hang. Amen. Ahi hang Jesu hong pai ma-in ah i sih khak zenzen leh zong thu-um mite, Jesu hong pai ciang vantungah lengto khawm ding hang a, hih a hong gengen a minthang, a maitang, a minthang pumpi, a muat thei lo pumpi, a si thei lo pumpi, a mawh thei lo pumpi, tua a silh ding hi hang. Topa min pha om ta hen. Tuni-in ah tua a muh tak ciangun ah nungzuite om thei lo-in ah, hih inn ah mi hong suak ahi aw ci-in ah hong gen phapha. Bang hang hiam cih leh hih i tel kei a, mate, hih i san kei a, i pom kei a leh a papai hi ta e. Maw, Jesu i pom theih kei a, i san theih kei a leh hih ei a dingin ah lametna om lo. Ahi na, tua ahih ciangin hih nasia takin ah ka experience uh hi. Jesu in ah Pasian takpi mi banga hong piang, Pasian a kipat cil a om Pasian hi ci-a kiptaka hong gen phapha, hong gen phapha, ko a vangtang mu ve ung aw, Pasian ahihna mu ve ung aw, ci-a hong gen phapha na hi hi. Amen. Ina tua banga teci hong pan khit takteh, tun teci pang dang kilaih ta hi ve. Tuni teci pang zong nih ahih mah banga, tuni a i sermon ah zong teci pang nih hi lian ta ding ahi ve. Amen. Ina tua dena teci pang pen kua ci a le guai, nungzuipi Johan maw, tun Johan a kibang khongsak leh hi lo hi. Tun kuan pang leuleu, tuiphumpa Johan in teci hong pang leuleu. Simkhawm ni, a neu 15na ah, ama thu John in teci panga, ka nunga hong paipa in kei pian ma-in om khin zo ahih manin kei sangin a lianzaw hi, kong cihpa in amah ahi hi, ci-in a kiko hi. Amen. Hih tengah John i teci panna hong sut ta ahi ve, tuiphumpa Johan in. Teci panna bang hang hiam cih leh, John in bang ci, Topa Jesu a gei-ah tuiphum dinga hong pai a muh takteh, kei kong phum ding sang na hong phum zaw in, cih zah donga gen. Tua khit takteh a nungzuite kiangah tuiphumpa Johan in bang ci, ka nunga hong paipa in kei pian ma-in om khin zo hi, ci. Guai, kua u zaw a, Johan le Topa Jesu? Tuiphumpa Johan le Topa Jesu. Topa Jesu, tua leh a leici le sa ah kua u zaw a? Johan u zaw hi ve maw? A yang Johan, tuiphumpa Johan in maw, hih pa in kei om ma om hi ci thei siset hi. Amen. Pasian ahihna tel siset hi. Amen. Bang hang hiam cih leh, tuiphumpa Johan pen leimi ci le sa tawh hi leh kum langa u zaw hi, Topa Jesu sang. Ka nunga hong paipa in kei pian ma-in om khin zo ahih man kei sangin a lianzaw hi. Pasian ahihna a tel taktakteh tuiphumpa Johan in kei sanga Jesu lianzaw hi ci thei hi. Amen. Bang hang ci thei? Kei om ma-in om hi ci a man tel hi. Amen. Tuni-in ah i nuntakna ah Jesu hong let tektek nading maw, Jesu Pasian ahihna i tel kul hi. Amen. Jesu Pasian, mate, Jesu hong let phat kei le pen i theihna in Jesu, Jesu i ci hang, Pasian ahihna experience taktak lo khawng kha thei ding hi hang e. Johan in Jesu keima om hi, keima in ah om khin hi, a kipat cil in ah thu om hi cih a tel takteh maw, Jesu ama sang kum langa nauzaw pa pen, hih pa in kei om ma-in om hi ci thei hi. Kei om ma-in om hi bek ci lo-in ah, kei sangin bangci a lianzaw hi ci. Topa minthang ta hen. Tuni-in ah i nuntakna ah nang sang Jesu lianzaw takpi-in na koih kha hia? Ahih kei leh nang Jesu sang na lianzaw den kei kha hia? Tuni-in ah practical takin ah Pasian na theihna le na theih lohna maw tawh kilang ding hi. Amen. Ei mah i let tawntung a, i nisim nuntakna Jesu um ing ci-in ah Jesu a kilat ngei kei a, ei mah i let tawntung leh, Jesu Pasian hi pha lo hi vaw a cici kha khong ding hi hang e. Ahi hang Jesu Pasian ahihna telten maw, kei sangin Jesu lianzaw hi ci thei hi. Amen. Bang hiam cih leh Johan dinmun a baih lo ding, nungzui tampi takin a zuih ziahziah laitak. A zuih ziahziah laitak a, ama sang junior zaw mate, ama i tabeh level ding khat hong popular kei, min zui kei in ah, a zuih kei takteh, aman Jesu na tel kei kha leh bangci, hazatna tam peuhmah ding e. Ahi hang bangci, Jesu a tel taktak teh kei sang amah lianzaw hi a ci thei na hi e. Amen. Tuni-in ah tua Jesu i nuntakna ah a tel semsem, i tel semsem leh, aw Topa, nang kei sang lianzaw thamtham ci ei, a ci siam kim ciat dingte hi hang. Amen. Topa in Jesu a thu bek a Jesu hi a ci lo, i nuntakna ah Jesu a lianbelsak zo den dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih ciang John in ah, Johan a lian 8 a neu 58na bang ci hiam cih leh, Jesu in amaute kiangah, hih tengah Jesu le Pharisee-te hong kiona maw. Jesu in amaute kiangah, note kiang a man takpi kong ci in ah, bang ci, Abraham a om ma-in kei ka om hi a ci hi ci. Hih in ah Jesu Pasian ahih luatna hong la kei maw. Abraham, Pharisee-te tawh kikam nial kei hi in ah, lawmpa hi in ah, ko Abraham suan ung ci a lawmte a kiphatsak kei laitak a lawm in, aw hi maw guai, no Abraham suan maw, kei maw, Abraham pian ma om hi veng a cih takteh, a sinso semsem lai uh e maw. Ahi hang Jesu in cihnop a nei e. Kei a kipat cil a om hing, Pasian takpi hing ci a, a kipulaklak e. Amen. Abraham ma a om. Tuni in ah Abraham ma a om, lei a kipiansak cil a piansakna a om pa tuni in ah i letsak kei khak zenzen le i nuntakna ah khial mahmah ding hi hang e. Amen. Tuni in ah Abraham a om, Abraham ma a om pa liansak ni. Amen. Jesu mah liansak bel ni. I innkuan sungah, i mimal nuntakna Jesu mah lianbelsak ni. Amen. I pawlpi sungah Jesu mah lianbelsak ni. Amen. Ei om sawt lo hi maw. Sawt lo bek tham lo in ah, a sawt lo in ah leitung nusia dingte hi lai hi hang. Ahi hang Jesu ahih leh bang ci, a tawntung a om hi. Amen. In ah tua bang teng a gen khit takteh bang ci, ama thu John in teci a pang a ci hi. Tuiphumpa Johan in ah Jesu Pasian ahihna, Abraham om ma a omna, kei om ma in ah Jesu om khin hi ci a Jesu a letsakna, bang hang in ah hih zah in ah John in teci pang. Hih tengah a kammal ah ka thangah mahmah ah, John in teci pang a cih takteh a beisa thu a gen hi in ah, ahi hang hih tengah Johan in ah, hiah sang naupang pawlkhat ten thei kha ni in ah, present tense a zang, tu hun a zang. Johan in a beisa a gen, ahi hang tun, tu hun ah a tua mah a gen lai in ah, Johan in tua Tuiphumpa Johan teci pan pen tu hun dong ah kizomzom lai hi ci a gen mawk hi. Amen. In ah hih laikhak a at hun, hih Tuiphumpa popular zawh kum 60 bang hi ta. Kum 60 bang a kihal sungah bang ci, nungzui Johan in John teci pan pen tuni dong mah Jesu Pasian hi ci a teci pang a kizomzom lai hi a ci mawk hi. Topa minthang ta hen. nungzui khempeuh in zong tua teci panna na zom. A piangthak masasa in zong Jesu Pasian hi, hong honpa hi, hong tanpa hi, van le lei a piangsakpa hi ci-a teci pang. Hih Lai Siangtho a gelh hun donga pang, tuni donga a kipang lai zen hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah tua thu um mi mimal khat ciat tua thu teci pang dinga Pasian i hong saptuamte hi lai zen hi hang ei. Amen. Tuni in ah Jesu in ah guai ci khawm dih ni. Jesu in ah Pasian taktak hi ci dih ni. Jesu in ah Pasian taktak hi. A kipat cil a om Pasian taktak hi. Amen. A kipat cil a om pa hi. In ah tua bang teng teci panna teng hong gen khit tak uh teh bang hong gen uh hiam cih leh a kicing hehpihna hong gen hi. Amen. In ah 16na ngaihtakin ah simkhawm dih ni leh, eite ama kicinna sung panin hehpihna thupha khat khit khat i ngah hi. Khawl phot ni maw. In ah eite khempeuh in ama kicinna sung panin, ama kicinna cih Jesu a gen maw. Eite khempeuh in Jesu kicinna sung panin hehpihna thupha khat khit khat i ngah hi. Hehpihna ngah uh teh cih tawh khawl lo. Tua pen bang ci, grace upon grace. Hehpihna thupha mate, hehpihna Jesu mi banga hong piang, i mawhna tanga si, Jesu sangta, a lungkim huai khin hia? Hehpihna, hehpihna i ve tua, a ina guai. Hehpihna hanga en i upna tawh bangci gupkhiatna, hehpihna a khawnkhonga ngah mate. Hehpihna ina guai tua. Hi pha lo sa hia leh. Hehpihna mate, Pasian hong hehpihna thupha i cih tua hi. A yang tua tawh khawlna. Bangci, hehpihna a dang mate, a tuamtuam i hapsat ciang zong, a tuamtuam tuni a teci kipangte zong bangci, hehpihna a thuap, a thuap, a thuap, a thuap a ngai ang e. I telsiam hia? Hehpihna, i hotkhiatna zong hehpihna kicing lua hi khin napi. A yang Pasian a um, Pasian a mute in maw, bangci, tua hehpihna thupha pen i pianthakna zong kicing khin lo kei napi bangci, hehpihna tua a um mi ta dinah Topan a thuap, a thuap, a thuap inah khat khit khat hong musak hi. Topa min pha om ta hen. Tuni inah i dik huihte zong hehpihna thuap mah hi. Inah hih Lai Siangtho ah mate John inah hih hehpihna a thuap a thuap in a gen tak cianah aman zong experience hi. Bang hiam cihleh Jesu nungzuipi Johan inah Jesu Calvary mual tunga a sihna khempeuh mu khin. Sihna pana hong thawh khit mu khin. Tua bangteng Jesu hong hehpihna, mawhna tanga a sihna, mawhna tanga a thawhkikna, ama hanga nuntakna i ngahna khempeuh mu khin. Tua khit leh bang hong mukha lai Johan in? Pentecost Sunday, Pentecost Sawltak a lian 2na ah Kha Siangtho hong kibuasuk ta lailai. Hehpihna a thuap aina tua. Hehpihna a thuap a mu. Tua khit takte Pasian thu gen, Pasian hanga bawlsiatna thuak. Tua sungah Topan thupha pia Kha Siangtho tungtawna hangsan inah muibun taka Pasian in nungzuipite zang ziahziah. Hehpihna ina tua. Ute naute, thu um mite in maw, hehpihna a thuap, a thuap, a thuap, a thuap a ngai ang e. Na phawk khak loh kalin zong hehpihna a thuap, a thuap a a ngahte hi ang e. Amen. Ute naute, Topa i hehpihna eite adinah bangci a kiningcing a ngahte hi ang. Amen. Tua pom siam ciat dinah Topan thupha hong pia ta hen. Eite inah mimawh i hih laitakinah Jesu eite tanga si cih ciang bek hi lo inah, eite i ama minthan nadinga i sepna khempeuh ah zong aman na, ama i hehpihna eite tung hong kiningcingsak inah, i nisim nuntakna, innkuan ading, Pasian gama i kihelna khempeuh ah hehpihna a ban a ban inah Topa inah khat khit khat inah hong ciamsak na hi hi. Tuni-in ah tua hehpihna i mangngilh leh i lungdamna a bei semsem ni hi ding hi. Ahi hang tua hehpihna phawk a i hih leh Topa sungah i lungkimna a khan semsem nai ding hi. Amen. Inah hehpih a kicing hehpihna i cih ciangin ah, hiah 17na simkhawm lai ni maw? Bang hang hiam cih leh Moses tungtawnin thukham hong kipia a, ahi hangin Jesu Khazih tungtawnin hehpihna thupha le thuman thutak hong pia hi. Khut beng ni guai. Thukham a hoih hia guai? Hoih mahmah maw? Hoih mahmah hi. Moses tungtawn ah thukham hong kipia, tua zong Pasian hehpihna khat mah hi. Hoih mahmah hi. Ahi hang Jesu tungtawn ah bang hong kipia ci? Hehpihna thupha le, guai, nak ci dih vo, thuman thutak hong kipia hi. Amen. Guai, hehpihna a kicing hehpihna i cih ciang maw, hehpihna liuleu bek a gen hi lo hi. Amen. Hehpihna le bang Jesu hong piak? Thuman thutak mate. Tuni-in ah hehpihna, hehpihna ci-in ah, ahi hang thuman thutak i dinpih kei leh a kicing hehpihna kici thei lo hi. I telsiam hia? Kidem zel phot dih deh guai, themcik. Ok. A kicing hehpihna i cih pen, hehpihna tua khit takteh bang, thuman thutak, hihte gel pen kikhen thei lo hi. Inah, hehpihna nei i cih takteh kuate khawng dingin ah um ne uh a guai, na nuntak nuam, kua nu a pan hehpihna nei taktak ei maw i cih takteh, a tamzaw in bang ci, a nunnem mate. Ahih kei leh i hihna khawng zong kawk ngei se lo, a ci thei mai hi, hong ci ziauziaute pen hehpihna nei sam ei ci ve maw? Aina, hi lo ei a leh. Tuate tawh bang ci, i kithuahte hong zong tai ngei lo, hong ci ngei se lo ei cia en nuamsa lele. Hih nu hih pa tawh bel hehpihna nei nuam mahmah hi ve ci. Tua khit takteh a khat leuleu ah thuman, ua nu ua pa thuman tak ei i cih piante tawh leuleute bang ci, i neh thapai ngam hia? Themcik nuamsa mel lo e. Bang a zahtak pian e. Bang hang? Thuman ten pen bang ci leuleu hiam cih leh, thuman ten pen ahi siset principle taka na a man kei leh ei na tua ci hong ci pah lian e maw? Mawhna khat i neih leh zong, tua hun lai-a tua khat hi lo hia, tua lai-a mawh hi lo nei a, hong ci pah setset thei e. Tua hi cia, tua khit takteh amau ngiat zong a thuman a nungta pah zel ahih cia bang ci, lah man zel uh ahih cia bang ci. A gei-a i omte suakta hia, suakta lian lo in a yang bang ci, zahtak. Aina, inah, a nina sia maw? Sia lo hi e. En pen khat veivei pen a hehpihna, a hehpihna ci-in ah, Jesu pen a hehpihna bek dinga la thei e. A yang Topa Jesu a maw, a hehpihna bek hi lo, a thuman bek zong hi lo, bang ci, a nih a za a za a gawmpa hi. Topa minthang ta hen, khut beng ziahziah ni. 50 mate, hehpihna 50, thuman 50 a dinpih cih dan hi lo, Topa Jesu in. Bang dinpih? Thumanna lah za a za, hehpihna lah za a za. Tua hi cia Topa Jesu leitung hong vak takteh bang ci, Pharisee-te khawng tawh hong kiho takteh bang ci, thuman a kisate tawh kiho ahi ve maw? A yang na man lo uh ahih cia bang ci, Topa Jesu na man zaw ahih cia bang ci, Pharisee-te nuam a sana gei a om takteh, ih cia nawk kha vatvat e maw? Nawk kha vatvat. A yang Topa Jesu in ah mimawh kisikkikna tawh a zuante tawh a kithuah a, a mawhna a kimum mite tawh a kithuah takteh bang ci, nang na tua cih man, tua cih, tua cih cia a mawhna a suan behbehna, suan beh nawn lo bang ci, welcome. Tua pen hehpihna hi ve. Amen. A yang Tua ama mawhna kimu thei lo ta dingin ah Topa Jesu in bang ci, thuman mah tawh nawk e. Bang hang, a mawhna uh a kiphawk theih nadinga nawk. Tua hi ciah Topa Jesu in maw, a kicing hehpihna i cin maw, thuman zong zahzah, hehpihna zong zahzah. Tuni-in ah tua a gawm kim thei siam dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Mate. A hehpihna bek a zual lo a, a thuman ah zong mate, a ding thei ding mate. A thuman lo, i thuman luat le zong, i thumanna bek ah ding lo a, hehpihna, Jesu hehpihna tawh a nih a a gawm thei dingin ah Topa in hong sam na hi hi. Amen. Bang hiam cih leh i nuntakna ah mi tawh i kithuah ciang ahi zongin ah hehpihna tawh kidim le thuman tawh kidim kilamdang hi. Ahi hang tua a khen dinga Topa in hong sam hi lo a, thuman tawh la kidim ding, hehpihna tawh la kidim dinga Topa in hong sam na hi hi. Amen. Tua hi ciah hih tengah Pasian mizat Randy Alcorn a kici in ah bang ci hiam cih leh, "Grace without truth is not biblical grace," ci. Hehpihna thuman om lo hehpihna in ah Lai Siangtho hong gen hehpihna hi lo hi ci. I telsiam hia? Thuman om lo hehpihna mate. Gentehna, Pasian deih loh gamta kei ding in ah, i ut a hih kei ding in ah, kisik mel lo a, i siapa i kei le i nu i pa khatpeuh, hong deihsak khatpeuh tawh kimu ding in ah, la hong tai se lo ding in ah, oh, hehpihna sungah om hi hang ei khawng ci lel le pen, tua pen Lai Siangtho gen hehpihna hi lo hi a ci ve. I telsiam hia? Tua khit takte bang ci, "Truth without grace is not biblical truth," mate. Thuman ci in ah, ahi hang hehpihna om lo, man lua in ah, ci bekbek lian in ah, hehpihna amah mun ah zong kibulh lo a mate, hehpihna om vet kei leuleu le thuman bek ahi geugau leuleu le bang ci, Lai Siangtho i gen thuman hi lo hi ci. Bang hang hiam cih leh ci, "When we offend everybody," mate, mi khempeuh tawh, mi khempeuh i langbawl kei a, mi khempeuh tawh i kilangbawl kei le zong, ei, en pen, bang ci, thuman hehpihna pha lo a a gen kha hi ding hi hang ci. Kithumansak in ahi hang hehpihna pha lo a thuman gen kha hi ding hi hang ci. Tua khit takte a banah bang ci, "When we offend nobody," kuamah in, kuamah la hong langbawl a om mahmah kei leuleu leh maw. "When we offend nobody, we've watered down truth in the name of grace," mate. Kuamah la langbawl lo, hehpihna bekbek dana hong kimuh kei de, a dik ngiat mate. Mi zong a tai thei mahmah lo leuleu hi leh pen, hehpihna pen, thuman pen, hehpihna thuman tui, mate, hehpihna buaka thuman ah a ding pha nawn lo hi zel ding hi hang ci. Tua hi ciah tuni in ah i gen nop bulpi in i tel thei a, Jesu pen thuman thutak hehpihna zong hi a, a nih a balance taka a nungta le tua i etteh dinga hong paipa Jesu, hehpihna le thuman thutak a nuntakpih kim ciat in ah Topa in hong sam na hi hi. Amen. A banah hih pa a zong cik mahmah leuleu en lai ni. If you are a great, hehpihna nei mi na hih leh pen nang i lung, na lunggulhpi in bang hi ding hiam cih leh itna. Mate, hehpihna, mi hehpih cihte pen mi khempeuh in paktai ahi na. I telsiam hia? Zong a lunggulhpi uh mate, hehpihna bek a focus ten bang ci, mi tawh kimudah nuam lo pah lele. Ama thuman gen leng zong kimudah ding cih ut lo lele. Tua hi ciah hih pan bang ci hiam cih leh, hehpihna bek a kalsuante in ah a ngaihsutpih uh pen mite it ding hi ci. Ahi zongin bang ci, a khat leuleu ah thuman ding bek a ngaihsun mite leuleu in ahih leh pen a ngaihsutpih uh keima ning ci hi leuleu hi ci maw. Ina, tua khempeuh ah hih pa genna, both have their danger. A nih in ah lauhuai hi ci. Thumante zong a thuman bek hehpihna pha lo a i om leuleu le lauhuai hi. Hehpihna cite zong hehpihna bek, thuman zong kin nawn lo a i om leuleu le lauhuai hi. Bang hang hiam cih leh Something is wrong if everyone hate you. Mate, thuman bek cia mi khempeuh in hong muhdah kei le pen something wrong. I khelhna om bang hang, deihsakna itna om nawn lo hi leuleu thei e. I telsiam hia? Tua khit takteh, something is probably just as wrong if everyone love you. Mi khempeuh in hong it kei a, mate, i thugen ahi zongin ah, i dinpihna nei mel lo a, mi khempeuh i lungkim nadingah i om thapai le zong something wrong. Khial, i man lohna om hi leuleu hi ci hi. Bang hang? Hihte pen a gen bulpi in thuman le hehpihna kikhen thei lo hi. En khen sawm pahpah thei bek hi hang. A nih in ah i dinpih ding na hi hi. Amen. A nih in ah i nuntakpih ding. Hehpihna nei lo ta hang ci-in ah Pasian kammal a a kisiang gen siset, thuman Jesu gen sisette kinial thei lo hi. Aina, hehpihna sungah tua i itna hangin ah thuman dinpih veve ding hi hang. I thuman nop manin zong a, ci-in ah mi khempeuh tawh kigal neih thapai ding cihna hi tuan lo hi. Itna tawh mite thuman lampi ah tonpih kik ding hi hang. Amen. Tuni in ah mimal nuntakna i bangkua ah hih thuman in ah thuman le hehpihna hong dim semsem ciat hen o, khut beng ni ei guai. Tua khit tak ciangin ah a neu 18na ah a tawpna ah ci ni ei guai. A tawpna simkhawm dih ni ei. Cikmah hunin kuamah in Pasian a mu ngei kei hi. Ahi hangin Pa ang sunga om Tapa khat bekin Pasian hong pulakkhia hi. Amen. Cikmah hunin ah Pasian kuamah in mu ngei lo. Bang hang kimu ngei lo? Pasian in bang ci a, Johan a lian 4 a neu 24 ah, Pasian in kha ahi, ahi na, kha kimu thei lo hi ci. Kuamah in Pasian mu ngei lo hi. Ahi hang tua Pasian i muh ngei loh, i muh theih, ama thu i tel theih, Pasian bangci bang hiam ci theih theih nadingin ah bangci, Tapa khat bekin Pasian hong pulakkhia hi. Amen. Tuni in ah Jesu leitunga hong paina bang hang hiam? Pasian i muh theih nading, Pasian i theih theih nading hi e. Jesu in ah Pasian bangci bang hiam ci-a hong pulakkhia hi e. Amen. Pasian kua taktak hiam ci-a i theih theih nadinga Jesu mi hong suak ahi hi. Topa minthang ta hen. Hehpihna le thuman tawh a kidim Jesu kua taktak hiam cih thei-in i san theih nadingin ah Jesu thu pen mi-a hong piang ahi hi. Topa minthang ta hen. Tua hi ciang Johan a lian 3 a neu 16 ah bangci, Pasian in a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi a cih tua hi. Tua a um mi khempeuhte in bangci, kisia lo a nuntak tawntungna ngah ding. Bang hang Jesu hong pai? Amah Pasian kua taktak hiam cih tel nading hi, ute naute. Tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat Pasian ci-a i kiko Pasian kua hiam cih i tel taktak hiam? Jesu in ah Pasian bangci bang hiam ci-in ah amah hong kilak hi. Amah le amah hong kipulak hi. Amah le amah, mate, Pasian in ah, Pasian Tapa khat bek in ah Pasian hong pulakkhia hi. Tua pen Jesu hi a, Pasian kua hiam? Pasian kua hiam? Tuni in ah nang a dingin ah Pasian kua hiam na nuntakna ah? I biak Pasian, Nipi ni kikhawm den hang a, Pasian a cih taktak kua hiam ci hong kidong leh nang bangci dawn ding na hiam? Pasian hihna, tua teci kipangte dan ah Pasian pen hih thu pen Pasian taktak, Jesu pen Pasian taktak mah hi ci-a hong kilakna na lung sungah a om nai mah hiam? Hih tengah Tapa in hong pulak ing ci hi. Tapa in hong pulak bek hi lo in ah, tuiphumpa Johan in hong pulak hi. Tuiphumpa Johan in ah, kei a kum in ah ka u zaw khang kei om ma pek in ah hih thu om khin hi, hih Jesu om khin hi ci hi. Pasian hihna aman hong pulak hi. Amah bek lo in ah hih nungzuipi Johan in ah hong pulak in ah, hih ama minthanna, mel kilamdanna mualtungte ah zong mu ve ung aw. Hih pa pen Pasian mah hi vaw. Vantokhom nusia hong kumpa hi vaw ci-in ah hong pulak hi. Tuni-in ah nang tua Pasian bangci muh na hiam? Nang in, nang Pasian na muhna, Jesu na muhna bangci dan hiam? In ah hih tengah John Newton in ah ama i nuntakna ah Pasian a muhna pawlkhat hong gen, teci a panna hong gen in ah, hih John Newton pen nidang lai in ah amah pen Khristian innkuan panin ah khang hi in ah, 1725 suak hi in ah, Khristian innsung pan khang in ah, a nu zong piangthak mahmah. A yang kum 6 a phak leh a nu in a sihsan. A nu in sihsan in ah, a sih ma in ah a nu in ah Lai Siangtho tampi tak muam, Pasian thu tampi tak muam in ah, a nu a sih khit takteh a pa in zi kik nei in ah, a naihuaite kiangah amah om in ah, kisimmawh ci ni, kisimmawh, tua khit takteh a nuntakna lem lo, Pasian thu lamah deihtakah hong kalsuan nawn lo in ah, kum 11 a phak takteh tembaw nasem sem in ah, tua bangin ah hong om tak ciangin ah Africa gamah ci, Africa gamah sal man in ah hih US lamah sal zuak hong sem hi ci. Tua bangin ah a nuntakna hong zing mahmah in ah, sikan nei lo, guih theih kham theih teng a ut banga zang, a ut bangin ah hong om in ah, tua bang teng tawh hong om toto hi ci. Hong om toto tak ciangin ah Pasian hehpihna, Pasian hihna, Jesu hihna amah tungah hong kilak, ama hihna, Pasian hihna hong mu thei hi ci. Topa minthang ta hen. In ah Pasian hihna hong mu in ah hong pianthak khit tak ciangin ah, a lamdang takin ah Pasian khel in ah, sal nidang a sepsep, sal zuak, mi man a US khawng a puak na sepsep pen a langpangpi in ah hong ding zen hi. Pasian khel vilvel. Pasian khel vilvel. Paul uh dan mah suak lo dia maw? Paul uh zong mate, a sim mawhmawh, a leh bawlbawl Khristian a yang a tawpna a hutpi hong suak hi. Amen. Bang hang? Pasian ama tungah kilak hi ven. Amen. In ah tua bangin ah hih pa zong sal a manman kim lai, sal a bei nading a hanciampi hong suak in ah, tom gen leng pastor hong suak to in ah, pastor sep khit tak ciangin ah hong sih khit takteh hih a mualsuangah, ama sihna mualsuangah, a sih ma a hih bang a tun ci-a a genkhol hi in ah, ama i mualsuangah a gelh lai hi. Simkhawm ni maw? John Newton lai-at, hun khat lai-a thu um lo mi le pumpi kidek lo a a uangtat mi, Africa gam sila mante nasempa, i Topa le i Honpa hehpihna kicingin kemin samkik a, a mawhna khempeuh maisakin sawtveipi sung suksiat a sawm tua upna thuhilh ding a koihpa ci. A mualsuang ahi ei tua, a han mualsuangah. Nidangin ah ci, nidangin ah pumpi deihna zong a kidek lo, sal a man, sal a zuak, a ut ut a nungta mipa, Jesu hong kilak a Pasian hong muh takteh bangci, hih tengah kammal ah bangci a man, hehpihna kicingin kem ci. Topa minthang ta hen. Topa hehpihna in ah hih banga sia mipa zong ban veve vaw. Amen. A kisik, a mawhna kimu mi limlim, Jesu kiang a zuan limlim pen Pasian hehpihna in ban hi ei. Hih pa lungkim lua mahmah hi ci-a bangci, la hong phuak in ah, Amazing Grace, lamdang hehpihna cih, hih mah a minthang mahmah la hong phuakpa hih pa mah hi ei. Lamdang lua hi hong hehpihna. Pasian hehpihna nasia taka tel. Pasian ama tungah nasia taka kilak. Amen. Tuni-in ah hehpihna in, Pasian in ah a kilaklakna ah na sem hi. Amen. Jesu bang hangin hong kilak hiam? Jesu bang ding taktakin ah thu in mi hong suak hiam? Tuni-in ah thu in mi hong suakna, nang le kei mawhna sung pan hong tan ding, nang le kei khuazing pan khuavak a hong tan dingin ah thu in ah mihing hong suakna ahi hi. Tuni in ah tua khuavak John Newton bangin ah na san a, tua hehpihna na pom a ahih leh tua hehpihna in sanlah nei lo hi. A kisik nuam a Jesu kiangah zuan mi peuhmah tua hehpihna in pom in ah a nuntakna khel vilvel hi. Tuni in ah na nuntakna khuazingin mate, John Newton bangin ah uangtatna, pumpi deihna zong kidek zawh lohna om khak leh tuni in ah Pasian hehpihna Jesu khuavak hong en in. Jesu khuavak in ah John Newton ngiat a zing a om cip nangawn khel zo ahih leh nang le kei zong khel zo ding hi e. Ci le sa deihna sungah na awk cip leh Pasian hehpihna hong ban leh tua na kibukbukna khempeuh zong khel zo ding vaw, hong tan peuh leh. Amen. Tuni in ah tua hehpihna pom ding hi hang. Amen. Tua hehpihna in ah thuman tawh kidim in ah hong tonkhawm in ah, tua thuman tawh hong tonkhop takteh tua thuman in i mawhna hong phawksak hi. Amen. Tua thuman sungah kisik a ama kiang zot takteh tua hehpihna in ah eite mimal kim khat ciat hong sang hi. I vekpi in ah dingto in ah worship te hong kahto in ah tawpna la sa ding hang a, mimal kim khat ciat in ah i nuntaknate lungngai in ah Pasian hehpihna, Pasian i hong itnate a thak in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Amen. Ciamna kim thupha Jesu kei a, Pasian vanglian bang hong ciamsakna pha, hotkhiatna luangpha Pasian leisa, Kha Siangtho a suak si a sawpsa. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo ing. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo ing. Thumanna cing a cing hi nuamna, ka mit kha ka mu hi lianpi nuamna. Vantung mite in ka bil sungah hehpihna itna hong gen ka za. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo ing. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phatna sun ni lo ing. Thumanna cing hi, tawlnga khin hi, hong honpa sung lungnuam in ka om hi. Vilkawm ngakawm in ka ento hi, ama hoihna itna hong dim hi. Ka gengen ding hi, ka sasa ding, sasa ding. Hong honpa phatna sun ni lo hi. Topa Pasian, na kammal a om mah bangin ah tuni-in ah a kipat cil a om, van le lei piangsak, ni kha aksi piangsak, nangmah kingiamkhiat in ah leimi ta dingin ah mihing in ah nong suak a, kote mawhlawh khempeuh tawi-in ka mawhna tang un ah sihna nong thuak man ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah phatna la kong sak mah bang un ka gengen ding uh, ka saksak ding uh a lamdang nong hehpihna ahi hi. Tuni-in ah na kammal sungah Johan in, nungzuipi Johan in a khuavak mu ung, ama hong kilakna mu ung a cih mah bangin tuni-in ah kote lakah Topa, nangma hihna hih Topa, kote sungah a zing khuamial sungah a om kha, ka om kha lai khak uh leh nangmah a hun a hun in ah hong kilak ta in. Nangmah hong mu in ah John i teci pan mah bangin ah, aw, mu khin ung ei, Jesu kote lakah hong kihel ei, Jesu ka sungah om takpi ei a ci thei kimciat dingin ah nangmah in ah na hong sem ta in. Topa Pasian, tuiphumpa Johan bangin ah nangma hihna tel a nangmah hong liansak semsem kimciat dingin ah thupha hong pia ta in. Nangmah kote hong piangsakpa na hihnate tel in ah na khempeuh ah nangmah hong liansak semsem dingin ah Topa, nangma teci na mite hong sak ta in. Topa Pasian, lungdam ung, na hehpihna kote a dingin ah kicing hi. Hehpihna Topa hong pomsiamsak inla, nangmah thuman le hehpihna khentuam nei lo a pumkhat a nong kilaknate tel in ah tua sungah lungdam takin ah nangma thu sungah a nungta, nangma hehpihnate nuntakpih in, nangma thumante nuntakpih a, nangma khuavak a tangsak kik, nangma lim le mel a langsak kik na tate hong sak ta in. Aw Topa Pasian, lungdam ung ei, tuni-in ah kote lakah Topa hong kihel zo lo Topa, cina lunate phawk ung Topa. Tuni-in ah nangma damna in ah amaute lupmun, amaute ommun ciat ah hong lawnsak inla, nangmah in ah hong vehsak ta in. Nangmah kong kisam uh hi, ka pawlpi sung uh ah Topa dam lote tungah damna hong pia in. Topa Pasian aw, nangmah in ah na kammal tungtawn in ah a lamdang takin ah Topa Pasian na hong sem inla, kote in ah nangma teci a thak a ka panna hong sak ta in. Topa Pasian, lungsim vangik, lungsim zing ka om uh leh zong lungsim vakna nangmah khuavak ko pawlpi sungah hong kilang ta in. Tuni hun khempeuh nong zawhpihnate lungdam ung. Hong tung ding kal thakte nangma min in ah ka muak uh hi. Nangman hong makaih inla, nasemte lungsim zang takin ah hih kal khat sung tawntungah lungsim zang in ah nangma min hong phat zo, a hun khempeuh ah nangmah hong mangngilh lo a, nangmah hong phawk na tate hong sak ta in. Nong hehpihnate kicing hi ci-in ah Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min in ah nangma nong hehpihnate lungdam ko in ka kipsak pha uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen.